Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Скъолатӕ, поликлиникӕтӕ, амбулаторитӕ ӕндӕр ахсджиаг социалон объектты арӕзтадмӕ йӕ цӕст дары хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Ӕрыдоны, Ӕрӕф ӕмӕ Дыгуры районты кусӕг балцы хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Уавӕр аивдзӕн, ахӕм зӕрдӕ бавӕрдтой Заманхъулы цӕрджытӕн. Ныридӕгӕн хъӕуы цӕуы дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзт, кӕд ракӕлдзӕн дон цӕрджыты хӕдзӕртты. Горӕты боны кадӕн мадзӕлттӕ ныридӕгӕн цӕуы цӕттӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Цавӕр уыдзӕн, цӕрджытӕ кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы бӕрӕгбон? Дондзӕуӕн системӕйы объекттӕ сног кӕнынӕн 2030 азы онг рахай кӕндзысты 30 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй сарӕзтой сӕрмагонд программӕ дӕр. Фарстайыл лӕмбынӕг бакусыны уынаффӕ рахаста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ӕмбырды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ныридӕгӕн нуазыны дон республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕм нӕ хӕццӕ кӕны. Къуылымпыдзинӕдтӕ ис профилон куыстуӕтты архайды дӕр. Сӕйрагдӕр у, хӕтӕлты 85% заууат уавӕры кӕй сты, уый. Ныр программӕйы фӕрцы фарстатӕ лыггонд ӕрцӕудзысты. Хицауады уӕнгтӕ сразы сты дыууӕ ног структурӕйы сарӕзтыл дӕр. Уыдон сты Алания энергосбыт ӕмӕ Республиканское предприятие водоснабжения и водоотведения. Куыстуӕттӕ хъуамӕ бакусой сӕ лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой трамвайты ӕфсӕнвӕндӕгты бындурон цалцӕгыл дӕр. Уыцы мадзӕлттӕн федералон бюджетӕй рахай кӕндзысты 100 милуан сомы. Ӕмбырды уынаффӕ рахастой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ рахай кӕныныл. 4 милуан сомы хардзгонд цӕудзысты республикон клиникон рынчындон туаггуырӕй сифтонг кӕныныл. 15 милуаны та сног кӕндзысты Мӕздӕджы, Ӕрыдоны ӕмӕ Кировы районты рынчындӕтты материалон-техникон бындур. Рӕвдауӕндӕттӕ, спортивон комплекстӕ, поликлиникӕтӕ ӕмӕ фӕзтӕ. Тускъаты Таймураз радон хатт сбӕрӕг кодта, социалон нысаниуӕг цы объекттӕн ис, уыдоны арӕзтад. Бабӕрӕг кодта Ӕрӕфы, Дыгуры ӕмӕ Ӕрыдоны районы арӕзтадон фӕзтӕ. Куыстытӕ бынӕтты фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуынц ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Нырыккон спортивон комплекс сабитӕн уавӕртӕ дзы сараздзысты уӕгъдибар хъӕбысхӕст, бокс, баскетбол, футбол ӕмӕ къуххӕстӕй архайынӕн. Бӕстыхай аразын райдыдтой ацы аз июны. Планмӕ гӕсгӕ объект хъуамӕ цӕттӕ уыдаид ӕртӕ азмӕ, фӕлӕ сӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниимӕ баныхас кодтой дыууӕ азмӕ баххӕст кӕнын. Ӕй аргъ ӕй 200 миллион сомӕй фулдӕр. Конд цӕуй Министерство сельского хозяйства уой программӕмӕ гӕсгӕ ма ачи анзӕй райдӕдтан кӕнун, иннӕ анзӕй федӕни фӕууоджиан ибӕл куст. Хуӕрзӕрдӕгӕй мӕнӕ ачи спортивон комплекс нӕ кӕстӕр фӕлтӕрбӕл фӕббӕрӕг уодзӕй, цӕмӕй се нӕнездзийнади гъуддаг дӕр фӕхъхъаурӕгиндӕр уа, удта сӕмӕ спорти дӕр устурдӕр ӕнтӕстдзийнӕдтӕ сӕ къохи ӕфтуйа, уомӕ гӕсгӕ. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы спортивон залы бындурон цалцӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Хъуамӕ ма пъолыл сӕрмагонд нысӕнттӕ скӕной. Залы баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, сывӕллӕттӕн сифтонг кодтой дзаумӕттӕ ивӕн ӕмӕ хинайӕн уӕттӕ. Фарон райдыдтой хъӕуы Уӕлахизы фӕз аразын. Куыстытӕ адих кодтой дыууӕ къӕпхӕныл. Бынаты фӕзуат у дыууӕ гектары, ныридӕгӕн дзы сӕвӕрдтой хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ, бандӕттӕ. Сифтонг кодтой къахвӕндӕгтӕ. Дарддӕр ма дзы фӕзындзӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты бюсттӕ дӕр. Фӕз цӕттӕ уыдзӕн октябры. Дарддӕр хӕццӕ кӕны Ӕрӕфы районы рынчындоны поликлиникӕйы цалцӕг дӕр. Майӕ нырмӕ бантыст баивын бӕстыхайы сӕр ӕмӕ коммуникацитӕ. Ныртӕккӕ кӕнынц мидӕггаг куыстытӕ. Пъланӕй фӕкъуылымпы сты, арӕзтадон ӕрмӕджытӕ кӕй фӕзынаргъ сты, уый аххосӕй. Куыстытӕ хӕстгӕнӕг компанийы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕстӕгдӕр цыппар къуырийы объект уыдзӕн цӕттӕ. Дигорайы та цӕуы сывӕллӕтты поликлиникӕйы бындурон цалцӕг. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой декабры. Апрели кӕрони ниммухур кодтан контракт. Майи праздникти фӕсте косун райдӕдтан. Нур ми уӕнгӕ скодтан тугуртӕ, кровля, дони гъуддӕгтӕ, электричестви гъуддӕгтӕ. Нур ба райдӕдтан цалцӕг кӕнун медӕггӕй куститӕ кай, хеуони. Пъланмӕ гӕсгӕ цӕуӕн куд дзубандигонд адтӕй, уотӕ. Хцай фӕрӕзнӕй къулумпи не ййафӕн. Федта Тускъаты Таймураз Ӕрыдоны спортивон комплексы арӕзтад куыд цӕуы, уый дӕр. Кусын ыл райдыдтой ивгъуыд аз мартъийы. Ныр цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Объекты проектон-сметон гӕххӕттытӕ цӕуынц экспертизӕ дыккаг хатт, бӕрӕг кӕнынц куыстыты аргъ ногӕй. Декабры комплекс хъуамӕ йӕ дуӕрттӕ байгом кӕна. Все это пришлось исправлять, корректировать смету, и для продолжения работ нам необходимо получить повторную достоверность сметной документации. Мы сейчас на этапе только зашли в экспертизу. Ориентировочно экспертиза у нас будет продолжаться в районе 2 недель. Ӕрыдоны аграрон-технологон колледж райста федералон проектмӕ гӕсгӕ грант. 39 милуан сомӕй балхӕдтой ног кусӕнгӕрзтӕ. Ифтонг дзы кӕнынц ахуыргӕнӕндоны ӕрмадзтӕ. Хуыйджытӕ, ӕфсӕнӕндадзджытӕ ӕмӕ хъӕдӕрмӕгимӕ кусыныл чи ахуыр кӕны, уыдон ныр сӕ дӕсныйӕдтыл кусдзысты нырыккон уавӕрты. Здесь уже практически все готово. То есть оборудование все поставлено. В течение буквально нескольких дней. Это тоже по федеральному проекту «Молодые профессионалы»? Да. Из 39 миллионов будут взять? Да. Цалдӕр объектыл куыстытӕ фӕткӕй фӕфӕстиат сты Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Хъӕуы сӕм сӕрмагонд цӕстдард, цӕмӕй рӕстӕгмӕ сцӕттӕ уой. Ке фӕйдтан, уомӕ гӕсгӕ дзӕунӕн гъезуй куст фӕццурддӕр ма ӕвӕджи дууӕртӕ къуӕрей фӕсте мӕнӕ ке туххӕн загътон, ечи объекттӕ конд ӕрцӕудзӕнцӕ. Фал ма анзи кӕронмӕ рӕстӕг ес ма ма уӕхӕн объекттӕ, кӕцитими еумикъи фӕстегӕй байзадан, уӕхӕнттӕ ма ес. Ма анзи кӕронмӕ республики хецауадӕ дӕр, районти хецауадӕ дӕр гъӕуама еумӕ косонцӕ, цӕмӕй ечи гъуддӕгтӕ исраст кӕнонцӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Архиепископ Леонид Дзӕуджыхъӕуы Алайнаг епархийӕн разамынд нал дӕтдзӕн. Снысан ӕй кодтой патриарх Кириллы викарийӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны епархийы сайты Мӕскуыйы ӕппӕтуӕрӕсейы патриархаты пресс-службӕйыл ӕнцайгӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы Алайнаг епархийы сӕргъы ныр уыдзӕн архимандрит Герасим. Раздӕр уый куыста Мӕскуыйы патриархаты финансон-хӕдзарадон управленийы сӕрдары хӕдивӕгӕй. Уыд Старая Конюшенная Слобода, зӕгъгӕ, уацхъизӕмаргӕнӕг Власийы номыл аргъуаны сауджын. Бирӕ азты дӕргъы Заманхъулы цӕрджытӕ тыхстысты, дон сӕм фаг кӕй нӕ калд, уымӕй. Ныр уавӕр аивдзӕн. Ныридӕгӕн цӕуынц дондзӕуӕн хӕтӕлты системӕйы модернизацийы фыццаг къӕпхӕны куыстытӕ. Райдыдтой сӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Зымӕгон уазӕлтты размӕ хъуамӕ фӕуой. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. С третьего подъема идут в резервуары. Вот здесь два резервуара по 500 кубов. И оттуда уже по четырем зонам. Так как бы воду мы подаем много, а до населения как бы не доходит, мы вот это узел сделали. Рахизфарсы районы цӕрджытӕ донӕй хъуаг кӕй ӕййафынц, уый администрацийы рагӕй зонынц. 2008 азы Заманхъулы доны хӕтӕлтӕ цалцӕг кодтой, фӕлӕ уӕддӕр уавӕр нӕ фӕхуыздӕр. Уӕлдӕр цы хӕдзӕрттӕ сты, уыдонмӕ дон ӕппындӕр нӕй. Ныр дзы цӕуы цалцӕггӕнӕн куыстыты фыццаг къӕпхӕн, фӕлӕ ныридӕгӕн цӕрджытӕ ивддзинӕдтӕ уынын райдыдтой. Ӕнӕхъӕн сӕрд дӕр нӕм дон нӕ фаг кодта, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ фӕззӕг куы райдыдта, уӕд ерынмӕ нӕм хуыздӕр кӕлы дон, фӕлӕ трубатӕ ивынц. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иннӕ сӕрдмӕ, кӕд нӕм дон нал бауромид нӕ кърӕнтты. Уымӕй размӕ цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадмӕ. Уыдон фехъусын кодтой, Цӕгат Ирыстон сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн цӕрджытӕм дон ӕххӕстӕй кӕй нӕ цӕуы, уый. Регионы разамонӕг бахӕс кодта фарста аиуварс кӕнын ӕмӕ бюджетӕй уымӕн рахай кӕнын фӕрӕзтӕ дӕр. Ацы къуыри Заманхъулы дондзӕуӕн хӕтӕлты системӕйы модернизацийы фыццаг къӕпхӕны куыстытӕ ахицӕн уыдзысты. Раивтой хӕтӕлтӕ ӕмӕ дондзӕуӕн бӕстытӕ. Мӕнӕ ами Заманхъули кӕддӕриддӕр дон на адтӕй десятилетиями. Май фӕныкдонӕй ку равардтан ардӕмӕ дон, уӕд чин фӕххуӕздӕр ӕй. Фал се уӕхӕн рауӕн ӕй, ма си туппуртӕ, мӕскъетӕ, ма си уоми хӕдзӕрттӕ ес, ма хъӕбӕр зин ӕй бадӕттун дон уордӕмӕ. Май хернур исрӕвдзӕ кодтам, мӕнӕ ӕртиккаг ӕлхъивд кӕми цӕуй дон, уоми сӕ раййивтан еугур. Хӕтӕлты ӕлхъывдад фӕфылдӕр кӕндзысты 14-15 атмосферы онг. Уый фӕахъаз уыдзӕн цъасӕй дон суангдӕр цӕф хӕдзӕрттӕм дӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ хӕццӕ кӕнынӕн. Кусджытӕ архайынц тагъд ӕмӕ уазӕлтты размӕ фӕуыдзысты. Труба баййивтан. Асфальти бунӕй бауагътан нӕуӕг труба, полиэтилен труба, ма си ӕлхъивдадӕ фарастӕй цуппӕрдӕсеуӕнгӕ фӕффулдӕр ӕй. Ма нуртӕкки уӕлӕ ку ссӕуӕн, уӕд уоми дӕр ӕркӕсӕн, ма мӕнӕ хачимӕй къуӕремӕ дон алкӕмӕ дӕр уодзӕй, алли хӕдзари дӕр. Уой фӕсте ба рӕвдзӕдӕргӕнгӕ цӕуджан, цӕмӕй се ӕндӕр запасной дон уа, еубӕл дӕр коссан. Доны ифтонггӕнӕн цъасы донӕфсӕрӕн мӕсыг фӕныкдоны хӕтӕлтӕ кӕй ивынц, уымӕ гӕсгӕ нуазынӕн бӕзгӕ хӕрзхъӕд донӕй хайджын уыдзысты горӕтгӕрон районы хъӕутӕ дӕр. Афтӕмӕй фарста иуварсгонд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ фагӕй кӕлдзӕн алы хӕдзары дӕр дон. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Эллада, Дедегкаты Майырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕуы лидер Века зӕгъгӕ ӕркаст регионалон къӕпхӕн. Мадзаларазджытӕ Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлд ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет. Ӕркаст бацӕттӕ кӕнынц алы аз дӕр. Ацы аз дзы архайынц 25 адӕймаджы. Уыдон сты сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды ӕхсӕнадон иугондты разамонджытӕ. Ӕркасты фыццаг къӕпхӕны архайджытӕ дзурынц, цавӕр ахадгӕ ӕмӕ ахсджиаг проекттӕ сын бантыст сӕххӕст кӕнын, ууыл. Дарддӕр къамисы фӕрстытӕн дзуапп раттын. Уӕлахиздзау октябры бацархайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты къӕпхӕны. Сегодня все участники конкурса это... Ӕркасты архайджытӕ иууылдӕр сты уӕлахизаккаг. Алчидӕр дзы арӕзта ахсджиаг социалон проекттӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды рамбулын. Мӕ проект хуыйны «Чистый обелиск». Арӕзт у историон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынӕн. Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды активисттӕ банывыл кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты, кӕм ныгӕд сты, уыцы бынӕтты. Дзӕуджыхъӕуы уыд ӕппӕтуӕрӕсеон преми «Студент года» регионалон къӕпхӕн. Конкурсы архайдтой уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Конкурсанттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг презентацитӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс у рабӕрӕг кӕнын курдиатджын студентты ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууын. Уӕлдайдӕр та ахуыры йӕхи хорз чи равдыста кӕнӕ наукон-сфӕлдыстадон, спортивон, ӕхсӕнадон йе та бархион куыст чи архайы, уыцы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Ацы аз ӕппӕтуӕрӕсеон преми «Студент года» арӕзт цӕуы ӕстӕм хатт. Мадзаларазджытӕ сты Уӕрӕсейы фӕсивӕды цӕдис республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты ӕххуысӕй. В прошлом году у нас Фарон регионалон ӕркасты цы фӕсивӕд архайдтой, уыдонӕй иу рацыд ӕппӕтуӕрӕсеон финалмӕ. Фӕлӕ эпидемиологон уавӕры тыххӕй ацыд онлайн хуызы. Нӕ республикӕйы минӕвар уым дӕр йӕхи бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдыста. Ацы аз преми арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы технологитӕ ӕмӕ зонады азы кадӕн. Сӕ регионты чи фӕуӕлахиз уа, уыдон та архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Конкурсы финал уыдзӕн Томскы. Уырдӕм ацӕудзысты Цӕгат Ирыстоны уӕлахиздзаутӕ. Сӕхи сфӕлтӕрыны ӕмӕ рӕзты фадат уыдзӕн бӕстӕйы 1000 студентӕй фылдӕрӕн. Я участница в номинации. Архайын ацы конкурсы. Равзӕрстон ӕхсӕнадон куысты номинаци. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы конкурсы фӕрцы курдиатджын студенттӕн сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ равдисынӕн ис хорз фадат. Армукъаты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ республикӕйы бонмӕ Беслӕны бацӕттӕ кодтой хъӕууонхӕдзарадон равдыст. Бынӕттон амалиуӕгты продукци ацаходын ӕмӕ националон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ базонын йӕ бон уыд алы адӕймагӕн дӕр. Бӕрӕгбон ма саив кодтой Рахизфарсы районы аивадон къордтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Ирон националон цӕгъдтыты зӕлтӕм, кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕм цӕрджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ӕмбырд кӕнынц. Ӕмбисбонмӕ культурӕйы галуаны бӕстыхаймӕ ӕрбацыд дуне адӕм. Стырӕй-чысылӕй цымыдисӕй зилынц хъӕууонхӕдзарадон армукъаты тӕрхӕджытыл. Ӕмӕ кӕд боныхъӕды аххосӕй бӕрӕгбон чысыл къуылымпыдзинӕдтӕ баййӕфта, уӕддӕр адӕмы нымӕц у бирӕ. Тӕрхӕджыты цур бынӕттон хойрӕгтӕ ацаходынмӕ адӕм рады лӕууынц. Урсаг дзидза цӕхджынтӕ тынг хӕрзад сты. Бынӕттон амалиуӕгты продукцийӕ фӕстӕмӕ ма цӕрджытӕн бацӕттӕ кодтой мастер-класстӕ. Ӕфсинтӕ исынц гундатӕ, ссӕндынц сойджын цыхтытӕ. Зӕрдӕргъӕвдӕй амонынц чъиритӕ ӕмӕ дзыкка куыд цӕттӕ кӕнынц, уый. Цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ та уыцы сусӕгдзинӕдтӕм лӕмбынӕг хъусынц ӕмӕ кӕсынц. Мӕнӕ кӕс, цы сойджын у, йӕ сой уӕлӕмӕ ссӕуы гыццылгай. Хъӕууонхӕдзарадон амалиуӕгты хсӕн паддзахадон ӕххуыс чи райста, ахӕмтӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ хойрӕгтӕ сты экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг. Пепсинтеттӕй нӕ ӕхсӕм, ӕхсӕнӕй ӕхсӕм. Куыд ӕмбӕлы, нӕ фыдӕлтӕ куыд ӕхстой, афтӕ йӕ кӕнӕм мах дӕр. Нӕ зон, вӕццӕгӕн хӕрзад у йеддӕмӕ. Саходут дзы. Ацы бӕрӕгбонмӕ алы дӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕгас районы цӕрджытӕ дӕр. Ӕхсызгон сын у, ахӕм мадзӕлтты руаджы ӕнгомдӕр кӕй кӕнынц. Мах ацы бӕрӕгбонмӕ тынг фенхъӕлмӕ кӕсӕм алы ацафон. Фӕфӕнды нӕ фенын цыдӕр ногдӕр. Сывӕллӕттӕй райдай ӕмӕ сӕ мадӕлтӕ, сӕ бабутӕ иууылдӕр ам баиу вӕййынц ӕмӕ кӕрӕдзи базонынц. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ республикӕйы бонмӕ ӕппӕт ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодта Беслӕны хицауад. Калоты Дзерассӕ, Кокойты Владимир, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕртон хъӕзтытӕ, шахмӕттӕ ӕмӕ бирӕ тематикон фӕзуӕттӕ Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕндзысты республикӕйы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бон. Администраци цӕттӕ кӕны концерттӕ, армукъатӕ ӕмӕ ӕндӕр равдыстытӕ. Цӕмӕй ма сфидаудзӕн бӕрӕгбон, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Горӕты бонмӕ программӕ у егъау. Ивгъуыд азтимӕ абаргӕйӕ, арӕзт мадзӕлттӕ къаддӕр нӕ уыдзысты. Бацӕттӕ кӕндзысты алыгъуызон фӕзуӕттӕ. Сӕ фылдӕр баст уыдзысты националон колоритимӕ. Будут, например, молодежная площадка, где будет представлен воркаут и паркур, а также искусство граффити. Поэтому, я говорю, будет немало сюрпризов, которые горожане смогут увидеть. Бӕрӕгбоны ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ арӕзт уыдзӕн сывӕллӕттӕн дӕр. Цалынмӕ сабитӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты уой, уӕдмӕ сӕ ныййарджытӕн фадат уыдзӕн музыкалон программӕмӕ байхъусын. Сценӕмӕ рацӕудзысты зындгонд артисттӕ Цӕрикъати Феликс, Газайты Ленӕ ӕмӕ Тайсауты Олег. Сӕрмагондӕй фестивальмӕ хуынд ӕрцыдысты Владимир Пресняков ӕмӕ дуэт Open Opera. Привет, Осетия! Здравствуй, Владикавказ! Привет, дорогой мой любимый Владикавказ! Я поздравляю вас с Днем Республики и Днем города и приглашаю всех 26 сентября в 19.00 на праздничный концерт на площади Свободы. Будем петь, танцевать все вместе. Вы даже не представляете, как мы зажжем. Я очень вас жду. Армукъатӕ, лекцитӕ, алыгъуызон ӕрмадзты ахуыртӕ. Уыдонӕй тагъд рӕстӕджы аивгонд уыдзӕн Терчы былгӕрон. Стыр экраныл дзы ӕвдисдзысты кинонывтӕ, фенӕн ма уыдзӕн ретро-хӕдтулгӕты равдыст дӕр. Дыууӕ боны бӕрӕгбон барӕсугъд кӕндзысты фейерверкӕй. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон театр та абон аивадуарзджытӕн бакодта йе ррӕдау дуӕрттӕ. Стӕй ӕхсӕзӕм театралон сезоны райдиан та сценӕйы Шекспиры ӕнӕмӕлгӕ уацмысы хъайтартӕ сдзырдтой ирон ӕвзагыл. Шекспиры уацмыстыл рӕстӕг нӕ тых кӕны. Уӕдӕ спектакль Ричард Третий дӕр ивгъуыд сезоны театрдзауты зӕрдӕтӕ балхӕдта. Ӕрӕджы та йын стыр аргъ скодтой Хуссар Ирыстоны сценӕйыл. Ис ӕнӕмӕнг театры разамындмӕ фидӕнмӕ нысӕнттӕ дӕр. Фӕнд кӕнынц равдисын уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикты уацмыстӕ. Тагъд рӕстӕджы та ацы спектакль равдисдзысты Мӕскуыйы сценӕйыл дӕр фестиваль «Золотой Витязь-ы фӕлгӕты. Махӕй Хуссар Ирыстон дӕр равдыстам, ныр ам дӕр ӕвдисӕм, уымӕн ӕмӕ ацы спектакль ерыстӕ кодта ахӕм фестивалы «Золотой Витязь». Ӕмӕ ноябры хъуамӕ уӕм Мӕскуыйы, хъуамӕ уӕм хъазӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы цалдӕр мӕй гыццыл арӕхдӕр хъаздзыстӕм, цӕмӕй йӕ гаччы сбада ӕмӕ ирон театр номӕй кӕм дзурдзыстӕм, уым цӕмӕй ныфсджындӕр уӕм. Стӕй ӕхсӕзӕм театралон сезон гомӕй кӕнӕм спектакль «Ричард Третий». Фарон дӕр спектакль байгом кодта ӕмӕ цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ис дзы ахӕм ӕнкъарӕнтӕ, ахӕм рӕсугъд сценӕтӕ ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ ныххаудысты. Ирон театр рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕны, аразы алыгъуызон мадзӕлттӕ, цӕмӕй театрдзаутӕ спектакльтыл ӕхсызгондӕрӕй ӕмбӕлой. Ӕрӕджы дӕр та театралон сезоны агъоммӕ сарӕзтой мадзал. Йӕ фӕлгӕты рамбулӕн уыд ӕнӕхъӕн театралон спектакльтӕм кӕсынӕн амондджын билет. Абон йӕ хицау сбӕрӕг. Театр адӕммӕ кӕддӕриддӕр хӕстӕг уыди, ӕмӕ та мӕнӕ ныр дӕр хъуыды кодтой фӕрӕз. Интернеты тыгъдады уыдис фадат билет рамбулын ӕмӕ хуымӕтӕджы билет нӕ ӕгас театралон сезонмӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ мӕ къухы ис. Алхатт мын нӕ фӕвӕййы ахӕм фадат спектакльтӕм ӕрбацӕуын, кӕм рӕстӕг нӕ вӕййы, кӕм билет нал вӕййы. Ныр ирон театры актертыл арӕхдӕр ӕмбӕлдзынӕн. Оллӕй иу спектакль дӕр нал ауадздзынӕн. Ӕмӕ ма иу хъусынгӕнинаг, уый дӕр баст у культурӕимӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕндзӕм хатт ацӕудзӕн ӕппӕтадӕмон кавказаг фестиваль «Мариинаг Дзӕуджыхъӕу». Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн уый у ахсджиаг цау. Аивадуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг ӕрмӕг. Фестивалы фӕлгӕты Мариинаг театры зарӕггӕнджыты къорд азардзӕн адӕмон ӕмӕ уырыссаг классикӕйы зарджытӕ. Фестиваль цӕудзӕн дыккӕгӕм ӕхсӕзӕм октябрмӕ. Оперӕ ӕмӕ балетӕй уӕлдай фестивалы уазджытӕ фендзысты симфонион концерттӕ. Сывӕллӕттӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд программӕ. Уымӕй уӕлдай оперӕ «Паяцы» премьерӕ сӕвӕрдта йӕ Госӕлты Марат. Фестиваль цӕудзӕн Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуы филиалы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2017 азы ӕхсӕз бонмӕ фестиваль ӕрӕмбырд кодта 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Архайдта дзы зындгонд пианист Денис Мацуев ӕмӕ альтист Юрий Башмет дӕр. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стӕвтӕ зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.